da geldi dep el turgan çıgar işene. Yanda meze başkıcağım baştaylı ulu usta bizele, sulu usta bizele. Ança mınça tuğanlar zor usta bizele. Baş ayağı bal baygan çoğu usta bizele. Baykap turgan dursunar tuğanlar kursağım durat bizeden. Anda mese küçüküm Amantay menen bir çıkkan karaçı yüreğinin bütünün. Bul yerden görüp turgan sıyma seni görüp oylayımına. Bul yerden görüp turgan sıyım tuğan baya kemizümün. Ankenimdin sebebi tuğanlar anıgın aytıp bereli. Bul tuğan baydın balası tutunup жүрген karaçı. Akebisten ül kalgan asır özüp kalgan gezin oy kanatı. Ayta verse dalay söz bugün aldın ardan oy sanatı. Yemesen eldirirgan oy kansınçı. Irındın ırlardın uğup doy alsınçı. 10 yaşka gülü kişlüğünü çek. Ağının ekenin dayım doy bilişe ta. Andın elini kemişim komus çalsınçı. Ordodan gelgen akındarang oylanışkan akın var. Munan ağayın tuğan elinde amansın bu barınar aytışka salamı jakındar. Geçaktan berin akınga uşunday eli kımbat asıldar. Asıldardın içinde mamınday appak bolgon karaçı. Neçen doy asıl var. Anancak şu sözdü sen ayttın. Iras Ordodan gelgen ırçıdan Osmankul menen çinele kalıgı dele bizele. Ordunan jılbay kalganday arıgı dele bizele. Götörüp turgan öydögö tündügü dele bizele. Gözü çını çoңойбой жүлжүgü dele bizele. Kırası mamınday kuvanıp dursan elderim, oşonun özü demeken kursağım jetti tizege. Anan tuğan bay dep sen ayttın, tuğan bay ake dep aytkın. Özüңdön ulu kişini öpkölönüp nege ayttın. Aytkan bir sözün tamaşaң el gülsün dep жатабыз. Эки акын чыктык сахнаga, эмине жындай капабыз. Биздин өстүрүп келген чынындан эстебес тукен атабыз. Аталардың айтпай бир ой, антаңдаба кайда шашабыз. Жанымдагың Амантай, жашаңыза көп жашаңыз. Айтқан жақшың ақбатаң жашағыса көпкө жашайлы. Ушул ақбатаның ағабыз бізге бергенде бар уақытың атайлы. 10 жашқа кичүү жаш балдар мага бата берип калыптыр. Элмирбегирим келди деп ойлоп тургам жанатан көрсөң ата келип калыптыр. 25 жашта картайган, жыгылчудай алтайган. Senden gördüm o çındıktı, şunduktu. Anda mesene köbüz katar gelip oturduk bu. Uşul uyuşturgan aytıştın ulu adamlar rahmata. Bugün silerge kılavuz, bugün kulluk dey. Ankenimdin sebebi tuğanlar anıgın aytıp bereli. Aytış bolot devese mınaday adamlar jalpın koy kelebe. Muna kündelen estrada başkası jaşаңıldatıp jatkan kez. Alamı jerdin betin barısın dаңıldatıp jatkan kez.
Бүгін майрамын біздей ақындар мамыңдай жерден тапқан кез, көңіліміз көтеріліп қарачы, көңіліміз жаққан кез, андықтан ырдабай қойсақ болуы, туғандар қарачы, көз айтып қойылы, жақшылап ырдап бербесек, алдың арға келбесек, құпының арға толуы, кебелең емес жеңішті. Ушылғы деймін негізге, алдың арға туғандар ақақтай жақшыңырлардың айтып ырдап берішті. Анкенің ақындық деген асайып, артқы жағы қашайып, мұнан еліп қалып жатат кейішке. Андықтан рахмат айтам барыңа, ақындар дайым көбейіп шындай, айтыш толсын шарыма. Айта тұрған сөзіңдің Элмирбек айта берші дағда, сөзді бұрышыл жағына. Андай нерсе көбөй, ақындарды барықтаған дор болорынан ишенем. Аққалпақ қырғыз ұнытпайт ақын деген нерсені, асылдықты барықтаған қом болорынан ишенем. Айтыштары қырғыздың тигин аза қазақтан дағы чынында зор болорынан ишенем. Ошол делең айтыштан өкөбүз чоң болорынан ишенем. Biraz maqtanıp jatat debegine, akındarı mınan uşunday dem berip turat birine. Çınında kırgız ansızdan işenmege de kimine, Allah Taala jakşılık salsın deymin diline. Göңülдөр jakşı burulu azır köptön aytkan tiline. Ança mınçaң aradan aytış dele jürüdü. Мынан аға туған қолдодың ақындар айса құрчы сөздің алақанчап күлуді. Ошонun өзі зор бақыт, ошонun өзі чоң бақыт. Еми баса тұрған жол қалды. Егер оң болбос жерде сол барбы. Мына қармағаны жақшы го, ушундай қалқайған нечен ой өнөрдү. Мынан айтыштың азыр қол қалды. Kıras tilegin jakşın oy bayaka. Mınan azır 50-60 aşık el gelsin, emin 2000 aşık el gelsin. Oşondo gül kümenen barısı gürdölünde termelsin. Ağa çeyin jakşılık bolup dursun dep aytam. Emikin uşuk ayrıktın özüngö turan tapşırıp. Айтқаның senin жақшылық, Элмираныда турам дой жақтырып, айтыш болу ардайым ел жүрсекен дой қатқырып. Эми бір жерін айтып кетейін, айтпағандан ой нетейін. Рас айтып өттік акеңді, ушул уюштурга спонсор болған біздерге, сенің үшін айтпайсың тиги сакеңді. Сакеңдің ырға қошпосан қошпоған, сен оқшойсың апенді. El içinde uşundaya jakşı adamlar köp bolsun, uluttuk önör össün dep dayım kakşagandar köp bolsun. Arvaqta gelgenden eldir tolup sahnaga batpagandar köp bolsun. Eldi önör jönünde ebegeysiz söz bolsun. Silerdi görüp ardayım, arvaqta göz toysun. Aldımdaga karasan, anın aytıp baratan, bayqap tursam janatan, aksakal karaçı, atalar gelgen kesege, akçolukcan terdige, apalar gelgen kesege, akınlar айтса түгөнбөт, алған сөздің есебі, жарқырап жайына бардайым, жақшылық болсын дешеді. Айтыр, амандық болсын ардайым, Алла Таалам қолдосын, ушыл елімден аман болсын дой мекені. Болбоса тетік батыш жағында, мына батыш қалып дой чаңында, мына құлап жатқан дой кесеге, ұқмыштардың барысы чуап жатқан дой кесеге, Бен Ладен деген бір ақмаяқ, eldi duuldatkan kesege, kulağыңды gün sayın çuuldatkan kesege. Andan göre gır bolsun, tuğanlar başka baskanın arttın bolsun. Eldin içi tınç bolsun, daima gır gülkü desen ardayma. Zalımız elge cınç bolsun, cınç bolsun. Айтпадың дейсің сакеңің, айтпадың дейсің акеме.
Eldim bарын ırdaşkan el mürbe gözü jaş eme. Ras jakşılıkka elderim jakındayбыз ушундай. Jakşın aytkan eldergen asılbayбыз ушундай. Акча берген кишиге бакылдайбыз ушундай. Ырас алда болсо туугандар, азыракындардын дой абалы айткан сөзүң жанакы. Өсүп өнүп толсун дейм, өзгөчө кыргыз арасы. Жамандык деген болбосун, жашоону Кудай ой оңдосун. Асмандан учпай коргошун, алыңды Кудай оңдосун. Жанаң өзүң айткандай нерселер кыйраса дагы калганы Кыргызстанда болбосун. Бул айткан сөзүм кичине, адамдардын айткан бир жакса деймин ичине. Андыктан айтып турамын, айта турган убагым. Толтуралар болсоң бол, ушуң элиңиздин дой кулакын. Айтылчу сөздөр көп болор, өнөрпоз кыздар балдар бар, дагы өз басын элден алган бар. Журт алкышын аркалап баары жүк көтөргүч балбандар. Эмесе бүттүгө көбүз сахнага чыксын калгандар.